Tüote India kahtalan-e hükihpu India yekhao ma yelingpu ngenang. Tüowa teman North East lan hüya teman tribal jatlante yelei hupu jingne yeling yahpei, hanghepalan me yeling yahpei. Hatüo teman jing minister MLA lan-o hükihpu te ngaolak wongpong, teman jing MP lan-o tüokihpu te ngaolak wongpong, hangne she kema iman hükihpu ngaolak jingne teman public lan-e li ngaipu, hangne she kema. Hatüo kih-e jam hok ketapoi India sipai jing leppu ja me, tank ne nang ya, yonge la nang ya, hahying nang ya. Hatüo lam kai hei ngoilak ngohnang, tüokhei ma hatüo lam mu yong mei lingküm meilak she teman woipalan, teman-e li ngaipu woipalan-e iküm me meilak. Hangne she ikema, nük yahapa hangki hoklak. Kuli khakma ngoiyapoi nük ngohlak wongpong. La khakma ngoiyapoi nük-o hahlak wongpong, yeng woyinglak wongpong. War shepu meaning-a, W ma yeng tipu, water. Ünepa jam R ma ration, hahying tipu, nük khei ünu, hoi nük tipu. Ünepa jam ünu, arms tipu, yonge la, haite. Hüme wangpa me yeng, nyi shepupa me, yong hei la hei, lüm shepupa me jam no hahying, hala lüm tipu, kahtoknyu war, war, war she ihempu-a, hatüo te hepu, tüokhei ma, hahying ngoilak jingno shemelam phe, kahta maya, sipailan mayapoi hatüopa te treatment mamshe phalak jingne she lam meilak wongpong, mapu facilities lan ngohlak wongpong, hüme nakshih, hokpu oklak, shemelam phe mih phei petpu oklak, tüokhei ma, teman woipalan-o hatüopa teman North East yekhao ma India yekhao mo lam ling ngohlak jingne she, mapu, tei-i tei-i, step by step tailak khei ma, teman-e ilak yeje khei ma, teman woipalan-e hükihpu iküm meihapyang she hatüo china tamnang. Li shepupa ngaolan me, Kolkata mepu Bombay te kahta ja yin kem wante Marathi ngao yemanpu jingne she hatüopa Marathi kahta-e, hatüopa Marathi ngao yemanpu kahta ja te yonge yanao-e, ite yonge yanao phekao-e, shunge pa naowe yamme ke ise shepu china tamnang. Hangne she kema teman Konyak jeinaolan, pa jeilan pa hüke yesheklak ke tainang, hükihpu toi aope-o yelinglak. Hangne she kema iye ülao jat ja teman Konyak ngao manyang hangki peilak leppu ja me. Üham kahta ja ongpu te teman Konyak ngao yeman she ite shelak yesu. Üno ite yanao pekhaolak yesu. Hangne she kema teman India jak ngao ne lingpu Hindi. Ünepa teman Nagalan-a jak ngao ne ngaipu Nagamese. Ünepa jam kahtoknyu te kemwante ngao ne ngaipu English. Hatüo yemanpupa teman hei paopu. Tüokhema yoi language yeman she hüke-a teman Konyak jeinaolan hüke yeshelak jingne she itamnang. Talibanlan-e, Taliban-a Pakistan phei-o ngohnang. Tüokhema hatüopa Taliban hei üno Pakistanlan hokpu teman moilan-e honghipu news me tao ngaopu me jainang pei, jainang she monghümnang. Hatüopa üpong itüo kema menyih honghipu, nyi nyi lüm shao tepupa news te leilak jingne she inang. Taliban hei üno Pakistan hokyang phei me hatüopa Talibanlan-e Pakistan te tapu yeng hatüopa dam she inang, hatüopa lingyange, ponyange, ülaopa ikhao te yeng-a Pakistanlan-e minta yingne, hatüopa kon-e teilak she Talibanlan sokalilan-e hükepu ngenang. Üno India hei Pakistan hokyang phei me, honghipu Pahalgam attack sheyang phei me India launch ne mengpu Operation Sindoor she. Hatüopa hipak me Indialan-o Indus River she minpu hatüopa yengyin Pakistan te yanne tapu hatüopa polak she ipu ngenang. Pakistanlan-e hanghe yengpu me ngoiyanne Indialan-o yengpon üno Talibanlan-o yengpon ma Pakistan yonge shaoshilak she hatüopa shingemanpalan-e ipu hatüo china tamnang. Ünyo, ülaopa ngaolan me, Kerala me ngohpu minister ja-e tenyih ngaolan phayangki sheyangki, Kerala me November tarik 1, ngoikülakpa li tarik 1 me peiye wangyange, Kerala meyange toipu state ne yeje she declare ne menglak she ipu ngenang. Hangne she kema tüome hayupalan kihpu üno meyang toipu kahta yenangpe extreme poverty she English me inang, yonge jamloi jamtoipu. Hatüo te ipu ngohnang, hatüo kihpu Kerala me extreme poverty free she Kerala me ngohlak she ipu ngenang, Kerala me meiyange toipu kahta yengoh she ngoikelakpa tarik 1 me peiye, hüke-e declare ne menglak she Kerala me ngohpu minister ja ipu hatüo china tamnang. Üno teman Nagaland me mapu kahtalan toinanpu ngohnang hüyangpoi, mihjing state-a hüke-e advance ne mengpu ngenang. Tüokhei teman moilan joppu me wongnange, teman Nagaland no Kerala kih noi wongnange extreme poverty free ngohlak jingne she i, teman Nagaland mo teman moilan yoppu me wongnang ha she moilan te hatüopa-o i tamnang. Üno ülaopa ngaolan me Bangalore me kahta ja phara nok me ngoh hüyange Bangalore me phara nok-a, phara nok ye mante lekeng kümyang phei me yepha hüyangpoi phara me ngoh shao me advance deposit she inang hüke phainang. Lepu ja me haja ta ki 30,000 ki 40,000 ki ki phanang. Taowa to hangne shingpu shi shi ma, yupi jing she mepu shempa halan tapu, iman hüke ngoh jongpu, iman jeng ipu me chingyangki. Hatüopa kahta jao teman kahta ki-e. Hatüopa Bangalore me phara nok me ngoh hüyange jam no i advance deposit ne meng phei refund ne yemeng i tao nok me tailak, aope tailak ne ngailak ei, tao i advance deposit ne meng phei refund ne menglak. Tao refund ne meng kei she, meng pha she iwante, hatüopa nok malik ke phone switch off ne mengki sheyangki, ünepa i phone tonui tonpelak yangki sheyangki. Tüoyang phei me, iye social media me hatüopa complain ne mengwante, mapu kahta i-o hüke hao, i-o hüke shange ponge ito ke lolampu ja she, hükepu victim kahtalan mapu hüke ngaiyangki shipu jainang, hatüoke viral ne meng ta kema, nok maliklan-o pha shilak ne ngaikelak hangne she kema, i-o i nok angyang apu kenting te lo taine tüokhema, tüo kihpu teman kentinglak ja ngohnang, meiye ngaoyange, kahta ümei leiyange, teman-o phara nok-a keyamlak ngung wongpong. Hangne she kema, teman ngin nan yat ne taipu nyanao jenaolan, Bangalore me awin ngoh yapei, yeje kema mapu ülao state lan, ülao state me awin ngoh yapei, kahta ümei leiyange, hüke phara nok-o yam yah-o she pao i tamnang. Üno wangpeng 14 ngoipu naha ja, i marks-a 80 ngoi tüo hüyangpoi inyu-e yonge sat, ünepa jam teo yonge tepu jingne she, inyu te, inyu ünг te i, nyit te wat, nyit te mat te tam she ipu jainang sheyange inyu-a ICU me yonge serious ne menge, ICU me ngohnang shenang, hüyangpoi tüo naha, i, yematpu ne she lo, yupi jingshem kahtalan peiye inyu te, hüke toi ne lükpu ja she, mapu kahtalan-e tongwan hüke, hüyangpoi police te investigate ne mengwante, tonge tang, tonge taiwante, hatüopa naha i hüke matke, hangne matpu she iwante, inyu-a hüke, yonge ite, marks-a 80 marks yah peitüoh te shat to shat ünepa jam 85 marks tüotüoh hüke she te mongshipu hüke matke she tüo naha ja meng janyangki police lan sheshao me. Hatüo me teman-o shing yahlak ja ngohnang, teman nahalan to hisap ja phei lai yam ne tamlak, hisap ja phei teman-e shat matpu no teman phoi yaipu ke shilak pongpong hangne she kema, iman nyile pak ke school me ipa ji te ngoi shot, lümpa ji te ngoi shot jang ongpu at jam üno, teman-e jam üno, hüke jilo shangne tam üno, hanso hep physically torture plus mentally torture. Püm to shat ünepa ji, jute jilo shangne tam kema, tüo naha jilo menglak o ha ngohnang, ülaopa mengpa step te forward ne menglak ya kai tailak ngohnang tüokhei ma, teman-o hisap ja phei chingnyu nokshaopa ke ngohlak pongpong yang she, hatüo pao i china tamnang. Üno ülaopa ngaolan me, Uttarakhand she minpu state me payong ja, payong ja hüyange nyuyong ja, i teyange, hatüopa i sheko, i nok te yelak kei she, toinan tamta wante, toinan tamta ngaiwante, nao puyange ngaiwante, netan naha, hatüopa i netanpa nyeyayange window me shepe tai heyangki. Mihjing window-a yonge tao ngohlak taipu te hangne shima yongnok ishin lümshinpu sha me ngoipu te. Hüke shüp taiyange, i shekoi i mi mu i mu üno i shüp taiyange tao nao yam ne yu sheyangki, hüyangpoi tao nao yetaope, hüke ngoh sheyangki üküm ne li teiye, tao sheyangki, sheyange jam no. Tao payong-o i-o mongshangpu-a, i-o tao nao shepu taipu kanting me i-o, hüke-e, window me kao ta i-o liyangki sheyangki. Tüo jingne she teman Konyak pajeilan, nyumalan, nyanao jeinaolan, ao yu yinglak jingne she, yoppe tonang hangne she kema. Teman shang ngohyange toloimei ne she jingnang hüyangpoi. Yu yingpu minute ja imong ne painkiller hahpu isap. Hüyang nang me tension ngohpu khei she, hatüo yu yingpu meilak kiji. I minute 5 jingne hei tension free ne mo menglak. Hüyangpoi ngainapa nang shi, nang shelao she ma nang jing tension ne hei ngoh sha sha. Yeje kema nang tangta yonge takpu ne nang kema nang tangta takpu-a sha minute ja i jingne mei nok hüyangpoi. Tak kemo hei ngoh sha sha, tüokhei ma, hatüowa painkiller mei mei hei ja, tüokhei ma, yu meiyange use ne yemenglak yang shepu, hatüopu paowe china tamnang. Üno, ülaopa, ngaolan me, BJP lan-e, West Bengal me, BJP lan-a opposition party ngohnang. Üno, Mamata Banerjee she minpu, hatüopa, iman party te TMC she minnang iman loling ngohnang, hüyangpoi hatüopa West Bengal me BJP party lan-e, hatüopa West Bengal hei Bangladesh iya yekengkeng ngohnang, Bangladesh-a India yeje i-o ülao country ja ngohnang. Tüokhei hatüopa Bangladesh me ngohpu Hindulan kihpu-a India me welcome ne menge citizenship phalak sheyangki. Hatüopa CAA camp-a hangne BJP lan-e hatüopa West Bengal me Bangladesh hei üno India nyi border yekeng shong me lingpu shi she kema, hatüopa election me iman-e vote tüolak jingne she hangne ma BJP-a Hindulan jing vote phongpu kaiye pass ngohnang tüo jingne she Bangladesh me ngohpu Hindulan-a welcome ne menglak ünepa jam üno, peine tamlak ünepa jam üno, Indialan, India me ngoh te phei noi, lai khakshu yenangpe ngohpu, illegally she English ngao me nang, hüke ngohpulan-a India mepu jange tailak she, hatüopa CAA camp. CAA she kema Citizenship Amendment Act, hatüopa rule te ke minnang, hatüopa wanglam te ke minnang, hatüopa wanglam hüke-e ruling ne mengpu ngenang, hatüopa West Bengal me hatüopa wanglam kaiye BJP lan-e haja, camp haja tok te we ngohnang shinang, hatüopa camp me Bangladesh mepu Hindulan India te peilak ünepa lai ütang ishupu ngohpulan Muslimlan-a jang tailak she ipu ngenang. Ünyo, ülaopa ngaolan me, ongnyih, hatüopa NSCN KYA camp te army lan-e drone kaiye, bomb keppu me, missile keppu me, public ku om me toiyangki sheyangki, üno tenyih ngaipu report hisap me, hatüopa camp te yeje hüyangpoi khenmoi she minpu jing te keppu kaiye public ku naoshe ja üno wangpeng tat ngoipu naoya ja toiyangki sheyangki. Tüo jingne she Naga Student Federation lan-o hatüopa te yonge condemn ne mengpu ngenang. Hüyangpoi hongnyihpupa news me India Army lan-e iman-e attack ne mengpu-a, hatüopa NSCN KYA üyonglan ngohpu nyoi te attack ne mengyangki sheyangki hüyangpoi tenyihpupa report hisap me camp te yejepa, hatüopa phaolan camp te yejepa, jing te attack ne mengpu ja she mapu association lan hatüo te condemn ne mengpu hatüo china tamnang. Teapu ngaolan ükümpa me Arunachal me district level jing election kihpu me, district level jing election me, leppu ja me teman me ULB election, town committee election ngohpu hatüopa me, hatüo Naga Army lan-e directive ne mengpa iman-e ipu-a, hatüo me ruling party kahtalan hei hatüopa ULB election kihpu te yonglak she hüke-e iman-e nyinge tampu te kahta nyualan mapu online me moppe joppu ngenang, hatüopa-o numan lili te shingne tamnang. Teapu ngao halan.